Bakit isa lang? Love na. Love na. Yung dalawang paa. Lagi mo. Love na. Isa pa. Love na. Yung dalawang paa. Sabi ko kanina. Love na. Love na. Love na. Gusto ko dalawa. Pati ito, oh. Game. Love na. Sige na. Love na. Love na the baby. Love. Love na, baby. Isang paa na lang talaga. Dalawa. Love na, baby. Ayun yan. Dalawa ulit. Love na. Hindi na. Love na. Love na. Wala ko yung kanitika ko. Very good. Alam na yun. Love. Love na naman. Isa. Dalawa ganyan, no? Ganun. Isa lang ulit. Sige na, isa pa ulit. Last na, baby. Love. Love na.